Wapiyagana uuyuni wapiyagana Uu efimbo lanakanena Mr. Two Push Up efimbo la nyonaukilila ngahelipi talikwena kokadila takati ndidalela peni Eya, omwalapo ngoo nava fimanekwa. Nandi mupe mwita kashona mokambwa kaka kamapya nangela ondjala yamakuva oshitukulwa oshitihamano sho shone oshitukulwa shaxuuninwa nena tiyandje moshali moshitukulwa mokambwa aka kutya eya oshitukulwa oshititano ndishi oweshuuda ngoo nawa okay natuyeni oshitukulwa oshitihamano ndali nanyaka muditenge akaninga epata efamba lomutima uhadi ombili ndele naxemweno tahale kudimbwa kutya ou elimo naye meumbo oli. Matwi okwa shuna kiilonga paife omulumenhu ota longo noudiinini ta longele nekulu laye nokamona. Mupopya paife naye okwa kula oye nokuli ta lifa nokulonga oilonga aishe yomeumbo ngaashi nokuli ndali nanye ena epunda paife. Mwengemwenge efiku limwe okwe uya komona vati okwe uya okumutalela po. Eshi ve lipopifa okwa lombwela okamona ta ti, mona wange oushi tuu kutya nani onda ninga epuko? Okaana oko mupopya inaka kengwa, tashi ti miiti yepata kakena mo oshipambu. Okaana oko kakeshi okalodi ngaashi xe. Ndele opo tushi ende nawa otwa pumbwa okukalya po shaashi kakena eshi take ke tu vatela. Ndali nanye okwali afa kuuditeko nawa ta pula ina kutya okwa hala kutya ngahelipi. Ina ta twikile ta ti ondi wete owa udange nawa eshi ndati omona woye oo mupopya twa pumbwa okumufala konakupila shaashi ye kena oiti yepata. Okwali ena okupewa olusha manga omushona. Ndali nanye okwa lyata ombele ndele ta nyamukula ina ta ti osho itashi shiiva meme, itandi shi pitike. Oshike wa efela omona wange a kule? Opuwo ashike, nakule ashike eli ngaho. Ita dipawa, kwafele nge ombili meme, ino shi ningila nowina nande. Mwengemwenge okwa li a fa a handuka, ashike ke na vali shimwe ta dulu okuninga po. Okwa twikila ta ti, Eewa hano, ngeenge osho shi li ngaho, ame okwa li ashike nde ku pa omayele ange. Itashi ti andi ke mu dipaya paife nandenande. Okwa li vali nda hala okupula xoomweno kutya okwa ya peni. Sho oshikwao, omumati woye ile oshitenya shange onde shi ifana moxupa nena shaashi edimo olo u na otali ningi li dalwe paife. Konima eshi a lombwelwa kutya omushamane okwa dja mo, okwa twikila ta ti, Omushamane oo ondi mu hole nai. Ndele ye ke hole nge. Ta pula okamona ngeenge okumuwa ngoo. Eshi a mona okamona ita ka nyamukula okwe li nyamukula mwene ta ti, Osho kashi na sha nee ngeenge ondi mwii, ashike ame itandi anywa kukeshe umwe. Ou ounyuni wange ngaashi ngoo xoomwene ondi mu yele nai. Omunhu e na ashike ohole ya twa kekipa. Nghee ngoo omukulukadi waye a fya nale ndele fiyo opaife okuli ashike oye auke. Osho ngeno otashi wapalele fye ava osho twa teelelwa okukongwa. Oshili ondi mu hole ndele itandi shi mu lombwele. Ohandi kala ashike handi uya okunangala naye manga a kofa. Oshilongo eshi oshange, ame ndi li mo handi ti pii nokape na nande oumwe ta keelele nge ngeenge nda hala okuninga oinima yange. Ndalinanya okwa kala ashike a tala ina eshi ta popi ndele ine mu pula nande epulo limwe ile e mu wedele po. Mwengemwenge okwa twikila ta ti okaana oko shaa ka dalwa oke na okupitifwa etanda. Inatu ka efa nande ngaashi twa efela oshiveli. Ame onda itavela mondjongo nongeenge owa hange omunhu ke i na nena oha kala ashike a fa elai kwaame shaashi keshe oudano twa hala okudana muye twa hala okudana omuye hatu u danene hatu pitile keshe pamwe. Okwa yola manga mokule ye ta twikile ta ti, Ino mona ngoo epya lihe na ongubu? Keshe shimuna omo ashike sha yuka, tashi pitile keshe pamwe. Konima yohani imwe, Ndalinanya okwa mona okaana kokakadona. Ye Matwi natango okuli kiilonga. Mwengemwenge okwa ifana okamona vati kaye manga keumbo. Kaye manga keumbo laye yee ka kale teka tumbu ashike nani eshi a hala oku ka pitifa okatekulu etanda. Eshi veuya meumbo Mwenye okwa fikila ta tumbu po okatekulu teka twala konduda imwe ili meumbo. Monduda omo okwali muna oinima ili miitoo yoo nghee ya tungwa onomena wina vati oyomepata ashike, oyepata ashike. Oinima ngaashi omayoka, omaxuvi omaludi, omakakala, omambungu noinima imwe itai dimbulukiwa nawa ina oilanda meefingo omo kwali ya tuvikilwa omo. Mwenye okwa kala omutumba ndele oinima aishe tei panunamo miitoo yo otai kala yemu dingonoka. Takufa okambi tatameke okushata okaana olutu alishe. Eshi amana okwapa oilikama yaye tati pushuleni okaana aka ootatekulu noomekulu vange. Eshi tapopi ngaho oinima oya tameka okuehena popepi yo tai lafa apa pwatetwa nokambi. Okaana aka katambuleni mepata letu. Oinima aishe eshi yamana okukafipa oya tameka tai komona komitwe. Okambungu okeuya taka tula omushila wako pokanya kokaana ko otaka efako omufunda. Omhepo yembungu eli okwali inyika neenghono okulya ngoo nande omunhu. Eyoka nalo osho la ninga ndele nexuvi limwe onga shikwao. Oinima ei kaishivike ina oilanda meefingo nayo oyeuya keshe shimwe tashi kufako oshilanda shimwe ndele tai dike okaana. Aishe oya shaama yo tai komonene natango oshita yafa ovanhu tava alikana. Eshi otashi ti okaana okapwa ile okapita etanda okatambulwako mepata. Eshi vamana Mwenye okwa handja okaana kuNdalinanye tati omona woye ou oha tambula diva onda hala umupenge ndikale naye. Fiyo olomatwi naye komaonda okwa djako ovapewa efudo. Naashi afika meumbo xe okwe mu lombwela tati omukulukadi waye okwa mona okaana kokakadona ndele paife ova djamo naina. Vati ina mona efimbo okaana ekape edina ile eka mone. Matwi ova kala va teelela omukulukadi waye nafiyo atokola eke mu shikulile koinamwenyo. Konima yomalipopifafano Matwi okwa pula okamona kutya okeli peni naashi ekapewa okwali ahafa neenghono yee teka luku edina vati oko Ndapwa. Okushi nee eshi ahala okutya paife. Omulumenhu talekele oinamwenyo vo vaye keumbo nanekulu laye. Mwenye okwali tamonika ahanduka neenghono tapula kutya oshitenya shaye omolwashike shina okuuya meumbo laye ndele kashina eshi shemu etela. Mwenye eshi tapopi ngaho omilungu daye otadi ti tumbu tumbu. Omunhu ta kenyauka afa ashike shiyenga shanangobe moushilo ile pamwe omunhu eli kokanduda okatimulongo nahamano monasalesa walye. Ove efiku limwe ototi pamwe omunhu anyonauka kwaali alinyandelwa enkolo. Tatwikile tati taleni ame itamu shiva oulai nande. Andili omeva nomongwa omo manga kunya muliko tamuli eshi mwahala. Itandi shi pitike oshikando tashi uya. Itandi shi pitike nande nande. Matwi okwa udanekela oinamwenyo tati ombili meme andi ku etele oinima iwa koshikando tashi uya. Mwenye oko omutima wafufula ashike. Momwenyo ote lipopile tati ondina okukulongamo nawa naave kiilonga oko itoyiko vali otuna okulifa ashike. Oto lipula kutya ame elai ngaa eshi ndili meumbo. Nena konguloshi onda hala ndika nangale naxo ye xo onda hala ndi mu dipae shaashi okwa lunduka nai. Mbela ondjongo ihai fuifa omunhu? Mbela ondjongo ihai fuifa omunhu? Oya mwenye nendishi oyo ihai fuifa omunhu. Oufiku eshi weuya mwenye naye okuli nale pombada yonghambe yaye uuka keumbo lamakuva. Omukulukadi Omukulukadi ou iha lengifa elaka laye. Eshi ta popi osho ashike tashi ningwa. Manga Makuva te di honona, ye ta tauluka oitunda ihapu mondjodi, woo omaxuli e mu hanga nale. Ka li ta dulu okulinyenga. Oshike mbela? Mwengemwenge okwa fika oshivelo shonduda eshi pita nale nokuli. Shaa wa hange wa hangikwa komulodi ou, oho kala ashike wa fa omunhu a hangikwa kushinime showakemba. Ku na apa to pitile, oumbada ou na oku ku kwata ashike. Mwengemwenge eshi a dja moshivelo okwa fikila te ya kombete nokutanauna omunyeumbo. Makuva ngeno okwa fa ngoo e wete kutya okwa fa ta lamininwa koshinima ashike ita dulu okuliamena. Manga Mwengemwenge ta kongo eendjila dokufika kolutu lomunyeumbo ou, ohaluka monduda omwe uya omhepo imwe idjuu. Mwengemwenge eshi a ka tala komitwe dombete nomuxungu wondjedi ile ya twa pedu e kwete odibo peke. Omunyeumbo okwa hovela ta ti, Tete owa kwata ko omutekulu wange, to dipaa omukulukadi womona wange, ndele natango ino hala omumati wange a kofe nombili? Hano oto ti naanaa ove lyelye? Oto ti ngeno ovanhu ava ova iteekwa ile oshike? Hoolola efyo ile omwenyo. Oto twikile oilonga yoye yokupiyaaneka eumbo eli ile oto fi paife ngaha ndele oshilongo tashi manguluka? Mwenyemwenye okwa li a tila neenghono eshi ine shi shakeneka nale. Apa oku wete kutya okwa hanga omhedi ikwao, mboli nani Makuva ina dalwa kevaya. Ou Makuva ye ke na eshi udite, okwa kofa ashike manga xe yaye ou a ka nangala nale a taalela mwengemwenge. Ovanhu vehe na omesho ohava mono oixuna. Omunhu to longifwa ashike wa fa oshinamwenyo. Ngeno okwali ngoo keshe umwe a pelwe okandjongo kaye komondjato ngeno ngaho oshili xwepo, osho umwe a popile. Mwengemwenge shaashi kali e lilongekida okwali a shuna omutwe moipeta ngokashima. Shikwao nande kala una ondjongo ifike peni ito dulu okulwifa omukulu wonale ile nditye omunhu afya nale shapo pamwe oshiluli. Mwengemwenge okwa yandja ombili nokushuna pondje ta endelele. Fiku olo nonghambe okwe i dimbwile kombada yonduda yaMakuva. Eendela ondjila yopedu a yuka kokaumbo kaye yee tati nghee a dalelwe ndi mone eshi nda mona nena. Ngeenge ondi na nale ounona vange vopamhepo vahapu nde va dala novanyeumbo vopoixwa apa ngaashi ooShimbili, ooDenga, ooNghuti navakwao vahapu ndele inandi shakeneka nale omunyeumbo e li ngaha. Ondi na okushuna ko mongula ndele paife itandi ka fiya emanya la londa kulikwao. Ondi na oku mu dipaya ashike. Makuva eshi a ka penduka okwa fa ashike omunhu a li mondjodi yee mwene okwa li a tila. Te lipula omapulo ta ti, Ope na shimwe sha puka? Oshike sha li mo monduda omu? Oshike mbela? Oshike mbela sha li monduda? Makuva ke wete ko okwa kofa ashike. Oshitukulwa shetu opo sha xulila poshitukulwa shetu oshitihamano. Oshitukulwa oshitiheyali nee, oixuna omo nee ili omo. Iihuna omo ili omo. Oshitukulwa oshitiheyali, oshitukulwa oshitihetatu. Ovanhu nande va uda ondaka yaNdalinyenye tai linyenge mokule, kape na nande oumwe ei kumbulula. Keshe umwe okwa kala e limweneka. Ya mwengemwenge osho nee a ka dipawa. Shi wete Ndalinanye kwali ta kwena omaudjuu ngaho. Vahapu otava pandula vo tava ti ngeno Kalunga kavo ne va kwafe mwengemwenge oye a kale a kandula ondjafa omukunda u pepelelwe. Oshitukulwa oshitihetatu osho. Oshitimugoi nee tala. Ndalinanye va faduka po nomona nonghambe yavo ina ye va valateka. Omukulunhufikola eh? Okay. Eyalo omufimanekwa. Tangi. Munyuni wonena, molyo wanyonauka.